Bonjour à tous. Mioyo yenu bonso. Tshiluba Express sixième partie. Tshiluba Express tshitupa tshisambombo. N'oubliez pas d'aller voir les leçons précédentes sur YouTube Tshiluba Express. Kanupu muoyo bua kuya kutangila bitupa bia malongesha mashala mu YouTube Tshiluba Express. Vous pouvez aussi vous abonner sur YouTube, c'est gratuit, pour bien suivre les cours précédents. Nudi mua kudifundisha kabidi mu YouTube, kabena bafuta to, bua kulonga bimpa malongesha etu a Tshiluba Express. Nous continuons avec la maison. La maison, nzubu. Dans la maison, il y a mu nzubu mudi le salon, mu tshisombedi, le fauteuil, nkuasa wa mu tshisombedi, divan lit, nkuasa wa bulalu, salle à manger, mu tshidilu. La table, mesa. La chaise, nkuasa. La chambre à coucher, mu tshiladilu. La garde-robe, kabadi ka bilamba. Le lit, bulalu. Ndi ngambulula. Tudi tuya kakese kakese. Je répète, on va aller tout doucement. La maison, nzubu. Dans la maison, il y a mu nzubu mudi, le salon, mu tshisombedi, le fauteuil, nkuasa wa mu tshisombedi, divan lit, nkuasa wa bulalu, la salle à manger, mu tshidilu, la table, mesa. La chaise, nkuasa. La chambre à coucher, mu tshiladilu. La garde-robe, kabadi ka bilamba. Le lit, bulalu. Ndi ngambulula musangu wa ndekelu. Le lit, bulalu. La garde-robe, kabadi ka bilamba. La chambre à coucher, mu tshiladilu. La chaise, nkuasa. La table, mesa. La salle à manger, mu tshidilu. Divan lit, nkuasa wa bulalu. Le fauteuil, nkuasa wa mu tshisombedi. Le salon, mu tshisombedi. Dans la maison, il y a mu nzubu mudi. La maison, nzubu. Lelu tudi tushikidila apa. Ndi amu nnumanyisha bua ne, kanupu muoyi bua kuya kutangila bitupa bia malongesha mashala mu YouTube. N'oubliez pas d'aller voir les leçons précédentes dans le YouTube Tshiluba Express. Vous pouvez aussi vous abonner sur YouTube, c'est gratuit. Pour bien suivre le cours de Tshiluba Express. Nudi mua kudifundisha kabidi mu YouTube, kabena bafuta to, bua kulonda bimpa malongesha a Tshiluba mu Tshiluba Express. Bua lelu tuashikididi apa. Voilà pour aujourd'hui. Au revoir, nuashala bimpa. Mema wenu Mamu Ndaye.